into off la. Ya yena kuningi singakwazi ngaye. Yabona le last time ngicela ukukhuluma nomfowabo uMongezi. Wangicela wathi ngihlokomele ubusaphi. Ngazathi bekazi ukuthi amalanga akabali. Yena beka unpredictable. Ngikho babakhe bekamkhonze kangaka. Ngathi umoya kungalala ngokuthula. Cha man. Umuntu beyafuna ungitshela something, I can feel it. Khona kwaziko ngomkakhe mara. Ya, umkakhe beyiprostitute. Achipa usapha mncane, wakhamba inowa eMozambique. Ngiyathemba lamantombazane esawathola lapha ashonile. Ukhona la. Umlando wabo lo kuhlungu yo. So, uthi ubusapha kaMazuma umbelethako? Umazi ongle ithombeni. I feel sorry for lo mntana kukhuluma iqiniso. Hey, ngathi uphinde la.